Subscribe. Big up all a mi warrior dem and all a mi fans dem and all a di viewers dem. Wi tek enuh so long, yuh know, and it been a good while, but waan see di video man did a foreign, yuh know. So him fly back in, yuh know. So when him fly back in, everything lock in. So big up Fire Link, big up di whole thing. Yuh done know. Daddy Jim deh yah again. Yeah, at di same speed now, wi haffi do weh wi haffi do because yuh done know delay is not forever. Long time I just make wi plant some a dem thing, yuh know, my youth. Yuh know what money wi can make out a dem, and yuh know, and hear mi a tell yuh seh wi plant dem. Yuh know seh a hear mi a hear yuh, yuh know, but I just move, mi fi move to it, yuh know. Sometimes yuh just love di easy. Yuh just love di easy work too much. So a weh yuh a do now? Yuh a mould dem, yeah? Yeah, mould, wi a mould dem. Oh. Mould dem, mould dem fi mek some money run off a dem. Yeah, yeah. But dem look good, man. A weh deh so? A weh di rooster trousers, yeah. Jah know. Eh? Look on it, a dem hold it down, yuh know. Kiss out mi rooster trousers. A dem hold it down, yuh know. Eh? I seh yuh haffi do it, weed, yuh know. Shake out di grass dem from round di roots so. Yeah. If yuh nuh shake out di grass dem from round di roots, dem nah come to nothing. Oh, dem nah come to nothing. Yeah, yuh haffi shake out di grass dem from round di roots when yuh. So weh yuh do? Yuh sow dem inna a hole same way? No, yuh mek one nursery. Oh, yuh mek one nursery? And then yuh transplant out. Not one doctory. No, not one doctory, nursery. Oh. Yuh have nursery, di doctor come out when yuh ready fi reap. Oh, when yuh ready fi reap, a doctor. Yeah. Yo, so weh yuh have inna di bucket over deh so? Bucket over deh so. See it inna deh so. A di liquid weh wi use spray. Oh, a liquid. Yeah. Oh. Yeah, man, di liquid weh wi use. Not di liquid weh wi sip wid. No, di one weh wi use spray, di poison. And when yuh a go inna di ground, yuh haffi tek time walk, yuh know, tek time walk. Tek time walk, 'cause yeah. Yuh done know di thing seh yuh haffi tek time walk and move like all ninja man, all dem way deh, 'cause flat yuh foot like some karate man inna some Jet Li show. Yeah, man, come on, come on, no one buy out a dis still, no. Yuh a go buy one van out a dis? Yeah, man, come on, no one. Yuh might look, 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 one van, no one buy out a dis. Yuh nah come inna di ground and tan up and look pon yuh, yuh know, Daddy. Mi haffi a weed some grass too, yuh know. Yeah, man, then, if yuh buy di van, mi nah carry round inna di van too, sir. Yuh carry mi round inna di van too? Anywhere yuh waan go, if yuh waan go a beach. And mi a tell yuh seh, yuh know, mi general. Mi seh, di youth dem turn to dis. Yeah, watch yah now, no. A farming a di key, yuh know. So mi waan di youth dem know seh a dis a di key. So dem fi turn to dis. Yuh see mi? 'Cause watch yah now, no. One night yah, mi a listen one news pon di phone. Some youth weh mi know from down inna May Pen, Daddy. Di man dem broke out and a gwaan wicked. And all dem sitten so it look like two a dem go plan one robbery. Yuh see mi? And one cyaan drive and go jump inna one van. And go drive and crash and kill himself and kill off di poor van. Kill off di van. Kill off di van. That's why mi nuh waan dem inna mi ground, 'cause dem might go kill mi two rooster cabin. When dem do so good and dem come and dem tek up di van pon wrecker, dem carry di van go one nearby location hospital where di van was pronounced dead, under ongoing treatment. Dead. My God, then when di van a go bury? When di van a go bury? That di part that if yuh want to find out. Jesus Christ, God Almighty, now. Then yuh nuh know one now. Di next one, when him see seh di next one crash him and dead, him jump out a di vehicle. Seen? And go buck up pon one policeman. Di policeman stick him up and shoot him. Wi come over di news seh di bwoy go find him finger firearm at di police and di police kill him. Him finger, yuh know, firearm at di police and di police kill him. Jesus. Anyway, Master Charlie. Yes, sir. Mi tired. Yuh tired, sir? Yeah, for a man, mi deh yah weed out likkle piece a thing yah. Mi glad mi come and come catch yuh at di right time, yuh know. Mi glad mi come catch yuh at di right time. So, mi a go look something gwaan eat and drink still. See, I just talk about drink. See weh yuh did a drink yah. Give thanks to di Most High, Jah. Give thanks to di Most High. Not di Most Low, yuh know. No, it's di Most High. Yeah, give thanks to di Most High. For di limits is di sky. And wi a tell truth. Wi nah tell no lie. And wi brush off wi face like cyaan harbour no fly. No, sir. That's why wi nuh tell lie. Give thanks and praises. Yuh see? Yeah, man. I seh when mi a come on di ground, mi nuh bother really go lash yuh again, yuh know, because mi have di bunion toe. Yes. Tell mi final last time. So how yuh a go look pon di tomato dem down deh so? Mi haffi walk inna mi slippers. Especially mi nah do no much hard work. Yes. Yeah. Jah know. But a far wi a go, man. Far, far, far wi a go, man. Far wi a go, man. A big up a ground mi have, yuh know. Mi see seh a big ground, man. See dem thing over deh so name pumpkin. Yuh see dem a pumpkin, dem di name. Yeah, yeah. Pumpkin. Pumpkin. Dat a more than something. More than something. Dat good fi nyam wid some cornmeal dumpling. Dumpling. Yes, pumpkin. Yeah, good fi nyam wid cornmeal dumpling. I mean, mi bigger brother up down yah still now. Oh. Yeah. See it, a reap, man, reap. Yeah. Yuh know weh dem a name though? Yuh know wah dem name? A dem call name Tomato. A dis a name Tomato. Dem name Tomato. One bucket load a tomato. A mi brother, a mi brother, man. Tomato. Him dangerous, yuh know. Dangerous, nuh blow, yuh know. Mi seh mi bad, mi bad, yuh know, but him bad than mi, yuh know. Tomato. When yuh hit dem yah wid vegetable, yuh work girl tell dem have here go. From yah so straight to Saint Jago. Dem a quality ting, yuh look pon dem. Dem pretty, man. Jesus Christ. A so yuh name dem. But look. Yeah, fi mi brother. Money. Mi a talk bout mi a mek money offa mi cabbage dem. Wow. A dem a mi brother go mek money offa. Whole a dem. All about, dem deh yuh brother go mek money offa. All about. Yeah, man. Pumpkin. Give him over deh, give him over deh so too. Him over deh so too, man. Wah yuh seh, brother? Wah yuh seh, brother? Wah yuh mean, man? Yuh fi deh yah, 'cause who gone cyaan come back, yuh know, sir. Wi deh yah pon di gully side. Mi a go look one money next week fi buy, fi mek up buy di van. Yes. Yes, man. Mi a go look one money fi yuh fi borrow buy di van. Yes. Although yuh waan work down yah so, and work up deh so, mi waan look one money fi yuh fi borrow and buy mi van. But yuh nah gwaan good down yah, yuh and Daddy Jim a gwaan good down yah, man. Mi a tell yuh, man, mi a tell yuh. Yes. Mi kiss mi whole harbour. Kiss mi Spanish Town and all over. A long time mi nuh see Kissada. No, dis name Cassada. A Kissada dis. Kiss out mi Spanish Town and whole harbour. Name, wrong name, man. It's cassava. A cassava? Cassava. Oh, mi think seh a Kissada. Yuh know seh a country yuh come from, though, Daddy. Jesus Christ. A country yuh come from, yuh a give wi sitting dem countryman name. Mi think seh a Kissada, man. Or country plant name. Whether countryman or country plant, whether yuh waan call it. Jesus Christ. It's Kissada. A Kissada? Yes, sir. Mi nuh see a cassada, Kissada. Mi think seh, a long time mi nuh see dem sitting yah, man. So wah dis over yah so now? One a di white minty cocoa. Yes, a white minty cocoa. White minty cocoa. Oh, yuh can cook inna pot all when it so, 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 so. Yeah, di people dem only want di one dem call left man cocoa. I mean, mi nuh know why dem call left man cocoa. Left man cocoa. Left man. Left man. Mi nuh want none a dat fi eat. Mi nuh want no left man cocoa fi eat. Mi nuh want no left man cocoa fi eat. I see one day mi go over pon di site over deh so, yuh know. And mi ask di foreman fi likkle work, yuh know. Mi seh, "Bossy, mi a look likkle work, yuh know." 'Cause mi just come pon di site, mi a look likkle work, mi siddung a mi yard and nuh do nothing. Di man seh, "A one work mi have pon di site, yuh know. A fi dig out one manhole." Mi seh, "Nuh bother gi mi no work, sir." Mi come back down mi yard, mi seh, "Mi nuh want no work, 'cause mi nah dig no manhole." Him want mi fi go dig a manhole. Mi nuh bother wid dem sitting ting deh. Mi nuh bother wid dem sitting ting deh. Mi nuh go dig no manhole. Mi nuh. One brother. Yes, I'm pon di hillside. I'm pon di hillside, yeah. Ting going, yuh see mi? Yeah, man. That's why yuh go Rasta. Yeah, man, yuh see it? I work to keep going, keep going around the work, you know. I work Rasta, you know. Yeah, yeah. Big up Rastafari. Every time, for a long time. Provide food fi all a dem people. Yeah, way back, my brother. Yeah. All a dem provide food fi all a dem people. That's how Rasta stay. Yuh see how I deal with it? Yeah. Yeah, man. Pretty. Yeah. When wi deh yah so wi a look over di city. And a look pon di rat and di puss and di dog and di kitty. And wi nuh have no pity. And wi fit. And wi nuh sicky sicky. And mi have one auntie name Miss Kitty. Yes. Even though she dead and she bury, but she still pretty. Is she still pretty? Yeah. I want yuh to know mi have nuff naseberry. Yeah. Di one weh flavour Miss Cherry. Oh my God. Oh my goodness gracious me though. Alright. Alright. Dis yuh name? Di bucket. How dem call di bucket? Call bucket, because it eat di tomato. Eat di tomato. Dem seh him name Bucket. But mi nah bucket. Mi a lift yuh up, but mi nah bucket. Yuh think mi fi go use mi forehead and go buck bucket? Yeah. How dem call di bucket? Go go out di lane and cyaan bucket. Mi cyaan bucket. Put dem deh inna di bag. It's a long shot. Go on home, go cook it. Right, put dem deh inna yuh pot. Alright. Yeah, heavy, man. Jesus Christ, a whole pot tomato in deh, yuh know. Yeah. Yuh mean Daddy Jim? I tell yuh, man. Yeah, man. It rough, yuh know, but it's been a long while, but we have to give thanks and praises, yuh know. Yeah. Want di viewers dem just subscribe, share, and comment di ting, 'cause yuh done know di ting seh. Yuh see mi? 'Cause we waan reach di goal, yuh know, 'cause, and yuh done know, yuh know, Daddy Jim, and wi, yuh know. A di people dem. A di people dem. And without dem, we cyaan go nowhere. Right, sir. We cyaan go nowhere. We cyaan wear no socks. We cyaan wear no shoes. Yeah. So when we see people, we haffi tek care a people. Especially as some old people, we haffi love old people, yuh know, daddy. All yuh waan drink one Dragon. How yuh a go drink if a nuh di people dem? How mi a go drink one Guinness if a nuh di people dem? Eh? That's why mi nuh lef mi bag, yuh know. If yuh have mi bag, mi seh, if piece a bread dem beg mi, cyaan find. Yeah, yuh cyaan find it fi give dem. Give thanks and praise. Yes, sir. Yuh know, people, just share, comment, and like. Yuh see mi? We a go up deh so still, nuh, daddy, Jim, sir. Respect to every one a unu. Yeah. Because unu mek it possible fi we. A dem know we a do. A dem, a dem, a dem. We cyaan live fi wiself and nuh live fi people. Yuh see mi, bredda? We haffi live fi people, bredda. Yes, man, a mi daughter, man. A yuh daughter? Yes, a mi daughter, man. First, yuh hide things from mi, man. A mi daughter, man. A mi daughter, man. Seh hi to Daddy Jim. Hi, baby. Yeah, man, first, like a fight, we go. Everybody waan know who a Daddy Jim. Dis a Daddy Jim. Di man weh nuh shave and di man weh nuh chin. Di man weh slim and him nah fi go a gym. Di man weh love ride pon di riddim. Daddy Jim. Daddy Jim. Seh hi to Daddy Jim again. All right, baby. That is Shalisa, yuh know? Yeah, Shalisa. Yuh have a nice name, yuh know, baby. Yeah. Your mother must love you. Yeah. She like your father. Shalisa. Yeah, Shalisa. All right, Shalisa, come, come. Yeah, yeah. Shake Daddy Jim hand. Shake Daddy Jim hand. But weh yuh a do wid Daddy Jim pic? Yeah, like yuh waan tek wid Daddy Jim. Like yuh waan tek wid Daddy Jim pic. Yuh fall in love wid mi pic. Mi let the hand it. Yeah. Blessed love, yuh know. Like and share and comment, yuh know. Subscribe. Up.